ḓigeḓa ro ḓigeḓa na Miss P kha Phalaphala FM. Ndi mufumakadzi, ndi mufumakadzi wa u naka na vhuṱali, ndi mufumakadzi wa u kona na u konḓelela, ndi mufumakadzi wa u funa na u farela, ndi mufumakadzi wa u puta na u putela maṱungu oṱhe a shango. Ndi muimeleli, ndi mukuvhatedzi, ndi mualusi, ndi mululamisi, ndi murangaphanḓa, ndo enda phanḓa nga zwanḓa zwanga, ndi fhaṱa muḓi, nda fara ludonga nga u fhisaho. Ndi nṋe ndo ḓa, ri khou ḓa, ri vhanzhi, ri nḓilani, ri vhafumakadzi, ro andiswa, ro ḓoliswa. Lavhelesani dzipalamendeni na dzifemeni, lavhelesani mabulasini na mabasini, madzhisiṱiraṱani na dzikonṱirakani, ri vhadededzi na vhaendedzi, radioni na mashophoni, thelevishini na dzifesheni, CEO na CFO, vhorapolitiki na dzithekiniki, vhafunzi ndi vhanzhi, madokotela na maxennḓe, vhafumakadzi ndi vhahaga. Nṋe ndo bebwa nga mufumakadzi, na inwi no bebwa nga mufumakadzi, roṱhe ro bebwa nga vhafumakadzi. Rrrr. Venḓa bophoni nga vhureini ndende. Ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Roḓigeḓa ṋamusi nga Swonda ya Manakanaka. Ndi tshi tenda u fulufhela uri vhone vha vha na ḓuvha ḽavhuḓi. Ṋamusi ndo takala nga maanḓesa ngauri kha hoyu ṅwedzi wa Ṱhangule ri pembelela vhafumakadzi, vhafumakadzi vhane vha vha mihaga. Vho zwi pfa afho Venḓa Boy Poet a tshi khou ri ṱalusela uri mufumakadzi ndi muthu-ḓe. Ṋamusi ri tshi lavhelesa ri elelwa vhafumakadzi vha gidiḓa ṱahe fuṱhanu rathi vhane vha vha uri vho takutshedza vha ita tshanduko kha shango ḽine ra khou tshila khaḽo. Havha vha ṋamusi vha khou ita zwihulu na zwino fhirisa kha nḓowetshumo dzo yaho nga u fhambana, ri tshi khou vhona u ḓifunga na u shumesa nga maanḓa na kha dzi nḓowetshumo dzine ha pfhi hedzi ho ḓalesa vhathu vha vhanna, vhathu vha tshifumakadzini vha ri hee na riṋe ri hone. Musi vha tshi swika hafho kha idzo nḓowetshumo a vha swike hafhaḽa vha swika vha riṋe ri vhafumakadzi fhedzi, vha swika vha shumesa nga maanḓa wa wana vha tshi khou fhira na vhathu vha tshinnani. Eh, ndi khou amba ngoho thiri thetshelesi wa Phalaphala FM ri live kha Facebook na kha YouTube kana vha shumisa tshirathisi tsha 87.9 wa khone 7.8. Mbekanyamushumo ndi Roḓigeḓa, nṋe nga dzina ndi pfi Miss P, ndi tshi ri kha ri vhe roṱhe u swika tshitoro awara ya vhufumi. Muyeni washu wa ḓuvha ḽa ṋamusi, hei u amba muthetshelesi wa Phalaphala FM ndi tshi vha ṱalusa na nṋe ndi ita ndi tshi bviwa na nga tshiṱungu ngauri ndi muthu vhane vha vha uri tshi lavhelesa hafhanoni kha mafhungo a vhubindudzi vho shuma nga maanḓesa, vha dovha hafhu vha vha rakonṱiraka. Ri tshi amba mafhungo a vhubindudzi vho ḓi tou thoma hanefho u fana na nṋe na vhone, he vha thoma ngo u rengisa dzinguvho, vha ḓa vha rengisa dzikhuhu, vha rengisa zwithu zwinzhi zwo yaho nga u fhambana u swika ṋamusi ri tshi khou vha lavhelesa vha vhone muṋe wa Premier Hotel ine ya vha hafho Ṱhohoyanḓou. Ndi khou amba nga nnyi muthetshelesi wa Phalaphala FM arali ndi sa khou amba nga Vho Tsakani Masia. Vho Mme Tsakani ndi khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Roḓigeḓa. Ndi khou livhuwa Miss P. Vho tshi pfa tshirendo? Ndo tshi pfa. Vha ri mini ngatsho? Ndi khou livhuwa nga maanḓa u ṱaluswa sa mufumakadzi o ambiwaho hafhaḽa kha tshirendo. Zwiṅwe ya vha u sa zwi ḓivhi u swika zwi tshi tou ambiwa nga vhaṅwe. Ndo takala nga maanḓa, hetshi tshirendo ndi funa u tshi wana. Khezwi ri khou pembelela ṅwedzi wa vhafumakadzi vho swika fhano kha ino mbekanyamushumo. Musi ri tshi vha navho hafhanoni kha ino mbekanyamushumo i tou vha nḓila yo vha hulisa khathihi no vha fhululedza kha mishumo yavhuḓi ine vha khou ita sa muthu wa mufumakadzi. Fhedzi riṋe ri sathu u vhona vhorakonṱiraka Vho Tsakani Masia vhane vha khou shuma zwavhuḓi nga maanḓesesa, ri khou tama u vha ḓivha u bva musi vha tshi kha ḓi aluwa. Tshiombo. Ee, ndi khou livhuwa. Nṋe ndo bebiwa kha ḽa Tshiombo, kha kiḽiniki i re na fhaḽa Tshiombo, kha muṱa wa ha Shivambu wa vhana vha 24. Nṋe ndi lupedzi lwa havha vhana vha 24. Nda ḓa nda dzhena tshikolo henengei Nda ḓi ya kha pfuka kha mirole yo fhambanaho fhambana u swika ndi tshi ya yunivesithi. Yunivesithi ndi hone he nda ṱangana na mufarisi wanga ane o nnyita uri ṋamusi ndi tshintshe tshifani ndi pfhi wa ha Masia. Ndi khou livhuwa. Hu uri afha vha tshi khou aluwa vha vha ṅwana ḓe? Nṋe ndi dzula ndi tshi amba ndi tshi ri muṱa wa hashu ndi u livhuwa lunzhi na Mudzimu u ntendela u bebiwa kha houḽa muṱa ngauri ndi vhona uri zwe zwa itea vho nṱhireina u vha ramabindu naho ndi muṱuku ndo a sa to zwi ḓivha lini uri ndi khou ṱhireiniwa ngauri ndo vha ndi sa tou vha na tshifhinga tsho tamba tshinzhi vho vha vho nnyitela mimakete mivhili ine iṅwe weekend ndi ya nda rengisa huṅwe iṅwe nda ya nda rengisa kha muṅwe hafha vhukati ha vhege vha nkhwesa ndishi nṱha ṱhoho ya uri ndi tshimbile ndi tshi rengisa miḓini mara tshe tsha vha tshi tshi mangadza ndi tsho uri na musi ndo vhuya ndi si na tshelede vho vha vha tshi tou mbudzisa uri no swika na ri mini nṋe nda amba vha ri ha tshifhinga tshi ḓaho ni swike ni ambe nga heyi nḓila. Zwino ndi tshi zwi sedza hezwiḽa zwithu ndi a zwi vhona uri ndo vha ndi khou trainiwa uri ndi kone u vha ramabindu, ngauri hai nda ṱoḓa na tshithu hafha Miss P ahuna uri a nga si renge. Ndi a zwi kona hezwo zwithu u ita uri tshe nda fara tshi kone u rengiwa. Ndi khou livhuwa. Naho zwo ralo vha na nḓivho ya vhubindudzi na hafhanoni kha sia ḽa zwa pfunzo vho vha muthu ane a vha uri vho funa nga maanḓesa nḓivho na mafhungo a tshikolo. Hafha musi vha tshi kha ḓi vha muṱuku ri khou vha vhona u bva hafha Tshiombo vha dovha hafhu vha dzhena tshikolo tsha Dimani. Khwevha. Khwevha. Ee. Ehe. Ee, ndo bva Tshiombo primary dza henengei, secondary nda ḓa nda dzhena Khwevha. Nahone ndi ngazwo ndi tshi ri ndi a livhuwa uri Mudzimu o ntendela u begwa hafha muḓini, ngauri ndi tshi ya kha form 1 nda songo ya Khwevha, he nda vha ndi hone ho vha hu na form 1. Nda ḓi ya sa ṅwana muṅwe na muṅwe ḓuvha ḽo thoma. Ndo to tevhelwa nga khaladzi yanga a nkhwala a nyisa Khwevha uri ndi ye ndi dzhene hone. Ende hezwo zwithu zwo nthusa nga maanḓa ngauri ni Khwevha ni vha ni khou guda nga dzi commerce dzine ndi zwone zwine na zwi ṱoḓa kha u kona u langa tshelede, ine na ṋamusi tsho ntswikisaho hafha ho vha u kona u langa tshelede. Zwo itwa ngauri ndo zwi dzhena u bva kale ndi tshi khou zwi guda, nda kona u ya hafho yunivesithi hune nda khou amba hone. Ndi to vho thingo tsha fhedzisa pfunzo ngauri ndo mbo ḓi ya nda shuma Standard Bank ndi sathu fhedzisa zwe nda vha ndi khou ita zwone, nda namba nda vha ndo fokhasa kha u shuma. Fhedzi ndi henefho ndi hone he zwithu zwa vhubindudzi nda zwi thoma, ngauri ndo vha ndi tshi ḓivhudzisa uri vho tshaisa u funa u vha u khou ita mini, fhedzi nda vhona uri u funa u vha u khou ita zwiṅwe. A zwi konadzei u tshaisa nga 5 kana nga 4, nda ṋanga u to ya nda ri ndi khou yo bika, ndi khou ya u eḓela, ndi funa u ita zwiṅwe zwino ita uri vhutshilo vhu vhe khwine. Hezwo zwithu zwo thoma henengei, vha tshi zwi ḓivha navho havhaḽani uri vha mushumoni uri hoyu muthu u ḓo ri rengisela dzi thaula, dzinguvho. Nda ya nda ṱhavha na kholomo yoṱhe yo fhelela, nda ḓa nda i rengisa. Nda ndi tshi dzula ndi muthu ono khou ita zwiṅwe na zwiṅwe. Ndi humbula vha tshi to ntendela na henefho banngani uri hoyu u a kona u shuma a dovha a ita na zwa mabindu awe, vha to ṅwalela uvho vhurifhi. Hezwo zwithu nda zwi kona ngauri ndo vha ndi tshi ri ndi tshi khou shuma nahone nda sumbedza u shuma hezwiḽa zwine na poso ye nda ṱuwa ndi khayo ndo vha ndi songo to ḓisa, vho to i ṋanga futhi ndi maternity leave, vha ri i ḓo mu lindela u swika a tshi vhuya a ḓa a i shuma, ngauri nda ndi na vhuḓiimiseli vhunzhi na kha mushumo wanga. Ndi ngazwo nda tshi kona u zwi ita zwoṱhe zwa vhubindudzi na zwa u shuma hafho Standard Bank. Ngauri vha khou aluwa muḓini une u khou rengisiwa, vha khou dovha vha vulela vothi ḽa uri vha kone u pfesesa uri u rengisa muthu u rengisa nga nḓila ḓe. Izwi zwi amba uri na musi vha tshi kha ḓi vha muṱuku vha vho dzula vho ḓivhona sa ramabindu. Na lwo tou thoma a thi ngo vhuya nda zwi ḓivha na luthihi uri ndi ḓo fhedza ndi ramabindu. Na musi masheleni hezwi a tshi vho ḓa, zwe zwa tou itea ndi zwa uri ngauri ndo vha ndi tshi kona u fara tshelede, ndo vha ndi tshi vhudzisa havha vho no vhaho phanḓa uri izwi ndi khou vha na masheleni ngo to rali ndi funa u ita mini. Ndi tshiṅwe tshithu tsho nthusaho vhutshiloni, u thetshelesa na u tenda u dededziwa. Tsho ntswikisaho hafha ndi ngauri hu na vhathu vhane hezwi zwi tshi khou ḓi aluwa nda ndi tshiya ndi tshi vhudzisa ndi tshi ri zwi nga eyi nḓila ndi itisa hani, ngoho vho ndededza zwavhuḓi. Ndi ngazwo ṋamusi ndi hafhanoni hune na nṋe nda vho kona vho u dededza na vhaṅwe. Vha sathu ya Standard Bank, kha ri lavhelese musi vha tshi pfuka murole wa vhufumi na vhuvhili, vho ya gai? Ndo ya Yunivesithi ya Venḓa, nda swika nda ita diploma ye ya vha i tshi pfi State Finance. Ndi heyo ine nda ri a thi ngo tsha i ṱhaphudza. Fhedzi tshiṅwe tshe nda vhona uri tsho ita uri ndi si i ṱhaphudze, hu na zwine vhabebi vha zwi funa nga maanḓa uri ṅwana u funa u vha dokotela kana accountant kana zwiṅwevho, ngauri ndi dzula ndi tshi vha vhudza na hayani na ṋamusi nda ri vho nkhakhela, hu funa vho nyisa TVET hafhaḽani Gambani, ngauri nṋe ndo vha ndi to zwi vhona na musi ndi kilasini uri thi khou pfesesa uri havha vhathu vha khou ṱanganyisa, vha khou vhalela, vha khou ita mini, ngauri kha nṋe ḽi vha ḽi si buḓo ḽe nda ḓela ḽone shangoni, ndi zwe nda zwi guda. Zwanga ho tou vha mishumo ya zwanḓa, ngauri hezwi zwo fhaṱa na musi ndi songo zwi dzhenela tshikolo ndi zwi ita nga nḓila ine vha nga zwi takalela vhukuma. Khamusi ri ḓo ya khazwo. Nga uri na musi vha tshi sedza hodela heiḽani ndo to ḓifhaṱela, ende zwo itwa ngauri havha vhaṋe vha tshelede naho zwi na riski khulu ya uri muthu avhe muṋe wa tshithu a dovhe a vhe ene ra contract, fhedzi vha sedza he nda vha ndo fhaṱa hone vha mbudza vha ri a hu no no ḓo u fhaṱela zwino fhira hezwi zwe wa ḓifhaṱela. Zwi vha zwi tshi amba uri iwe muṋe u ḓo ḓifhaṱela, heiḽa risk vha tenda u i dzhia ngauri ndi funa zwenezwo zwa mishumo ya zwanḓa. Vha lavhelesa na musi na matshudeni u wana u tshi pfi kha vhe kha dzi TVET wa wana vha sa ṱoḓi vha tshi ri hai nṋe a ri khou nyaga u ya kha dzi TVET. Vhanzhi vha hone u wana vha tshi vho tou ya kha TVET nga nṱhani ha uri maraga dzi khou tou ri kha vhe kha TVET. Ndi khou takalela vho ḽi amba heḽo fhungo uri muthu kha lavhelese uri ndi zwifhio zwine a zwi kona, ndi zwifhio zwine a zwi funa uri a kone u ḓiwana a tshi khou ya hafho hune zwine ene a funa hone zwa ḓo ṱuṱulea zwavhuḓi. Kha ri lavhelese hafha hayani mukalaha ri khou vhona vha vha mulimi musi vha tshi khou aluwa. Ndi zwone zwo ṱuṱuwedza uri khamusi nazwo vha ḓi vhona uri oh na musi ndi hafha ndi khou shuma arali mukalaha vha khou ita zwa vhulimi na vhubindudzi nga ngeno na nṋe ndi nga ḓi wana khamusi ndi khou tshimbilela kha ḽeneḽi buḓo. Zwa vhulimi a thi vhi nda zwi kona na luthihi ngauri ndo vha ndi lupedzi, a thi ngo vhuya nda ḓiwana no to yo sheledza zwaho. Ndi tou humbula ndo vha ndi tshi tou tevhela hu tshi iwa masimuni, fhedzi na zwino nangwe a tou pfhi ndi na bulasi ndi nga si i kone. Ndi ngazwo muthu u funa u sedza zwine a zwi funa. Ngoho khotsi anga vho vha mulimi muhulwane, hezwo ndi zwone ngauri ndi a humbula vho tshi itiwa na dzi hu tshi exportiwa zwithu mashangoni zwo limiwaho nga khotsi anga. Fhedzi nṋe vhulimi a thi vhu koni na luthihi, a si zwithu zwine nda zwi funa. Nṋe vha tshi nyaga u nkona kha vha mphe zwidina na semende. Hai ndi khou tou vha vhudza na musi ra vha ri khou tou khomphyutha thi thembi uri vha nga mphira. Hezwo zwo fhaṱa ndi zwi kona nga maanḓa. Ndi zwiṅwe zwine zwa ita uri ndi ṱuṱuwedze na vhaṅwe uri na musi nṋe ndo rali ndi tshi funa u fhaṱa a zwi vhi zwi tshi amba uri vhananga vha ḓo funa u fhaṱa. Na zwino vha funa u tendelwa heyo freedom yo ṋanga ngauri muthu muṅwe na muṅwe a tshi ḓa shangoni Mudzimu o vho mu farisa zwithu. Zwino nṋe arali ngori ndi a fhaṱa kana ndi na mabindu ane nṋe e nda ita ndi songo khetheliwaho nga khotsi anga ngori khotsi anga vha ḓo vha vho ṋanga uri ndi vhe mulimi, fhedzi a thi ngo khetheliwa, ndi zwine a vha ngo vhuya vha zwi ita. Zwino ho bva muthu we a vha a khou funa u bva kha nṋe ngauri thi ngo kombetshedziwa. Ndi ngazwo ri tshi nga ṱuṱuwedza khamusi na vhabebi uri hezwo zwe ra zwi amba zwa TVET ndi khou takadza uri ndi khou takala uri ro ḽi amba. Na nṋe ndi a vhudza vhana vhanga nda ri ngoho hafhaḽa fhethu na vheiwe no vha no funa no dzhena hone ngauri nḓila ine vhathu vha u sedza ngayo uri hu iwa nge u si phase zwone a si zwone. Muthu u funa u kona u ḓi phasa na nga dzi distinction a nanga u ya TVET ngauri u bva o guda zwikili na u ḓivha zwine a ri to zwi wanesa hafha huṅwe. Zwino nṋe heḽo i ya vha ṱhuṱhuwedzo yanga ngauri ndi khou amba nga nṋe ndo khakheliwaho, ndo isiwaho hu si hone nahone ndi sa vha fheleli mbilu ngauri zwo vha zwi zwone zwine mubebi muṅwe na muṅwe a zwi funa zwezwo. Fhedzi kha ri shanduke ri ḓivhe uri TVET vhana vha guda zwithu zwinzhi zwine zwa nga ita uri vha vhe vhoramabindu vha kone u contributor kha ikonomi ya heḽi shango, zwithu zwi shanduke roṱhe ro farisana. Vha ḓivha uri ndi ngani nda ndi khou posa iḽo ḽa uri mukala vho ṱuṱuwedza vhubindudzi havho, ndi nga nṱhani ha uri a thi ri zwi vha tshi khou aluwa izwi vha tshi yo tamba vho tshi pfhi vha ṱuwe na maṱamaṱisi vha ḓi vhuya vho rengisa rengisa nyana vho yo tamba. Ee, ndi zwone hezwo. Vho vha muthu vha ḓivha vho ṱuwa kale nga maanḓa ya fhira miṅwaha ya 30 vho no ṱuwa, fhedzi ndi a zwi amba lunzhi nda ri naho arali hu tshi tou pfhi vha ya vhuya nṋe khotsi anga ndo vha ndi ḓo vha ṋanga habe, zwi tshi khou itiswa ngauri ndi a zwi vhona zwine nda vha zwone uri ho tou itiwa mushumo hangei murahu zwa ṱangana na uri nṋe nda funa u shuma, mara zwinzhi zwo bva kha foundation ye khotsi anga vha ita yo ri gudisa u shuma. Nahone hezwi ndi tshi khou zwi amba uri nṋe ndi lupedzi lwa vhana vhanzhi, vha a huna na muthihi ane nda ḓivha a sa limi, a huna na muthihi ane nda ḓivha a songo tou ima zwone ngauri u guda vhulimi kana u shuma nga iwe muṋe zwo ri thusa u ḓivha uri U ya kona u tshila u singo tou tholiwa u mutholi, zwo bva kha vhone mukalaha. Angei murahu vho no vhuya vha ya vha isa ṋama ngei Maṱatshe vha khou i rengisa ya huma ngori upfhi a i dzheni nga ngomu, vha vha sa zwi ḓivhi uri ṋama a i dzheni nga ngomu Maṱatshe. Ndo vha ndi sa zwi ḓivhi, fhedzi nṋe ndo vha ndi tshi lingedza tshiṅwe na tshiṅwe ee nga tshetsho tshifhinga. Ee hezwi iyo humisiwa ndo vhuya nda i rengisela havha vhaṅwe vhathu ende ya rengiwa vhukuma. Zwino u tshi kha u kha vhubindudzi hu na zwithu zwine nda zwi amba, a u tou vha na tshikolo tsha u trainer uri u fhedze wo vha muhulwane. Ndi dzedzo challenges dzine ra vha ri khou ṱangana nadzo dza vhutshilo, dzo uri ndo ṱhavha kholomo yoṱhe ndi khou isa ya humisiwa. Nga tshetsho tshifhinga zwi vha zwi tshi khou vhavha, fhedzi u tshi zwi sedza u tshi ya murahu u ya zwi vhona uri zwi no ita uri ri swike hafhanoni ndi dzi challenges dzi no nga dzedzo dzine wa ri ndo humiswa zwino ndi ita mini. Zwi ri thusa u aluwa. Ndi ngazwo hezwi zwa vhubindudzi muthu a tshi dzhena khazwo u funa u tenda tshiṅwe na tshiṅwe tshi tshi ḓa khaye, ngauri ndi tshone tshikolo tshi tshoṱhe tsha u trainer iwe hezwi u khou ṱangana na dzi thaidzo dza vhutshilo. Hu tou vha uri mashudu mavhi vhanzhi vha a dzi shavha. U vha murangaphanḓa kana na mabindu ane wa nga kona, ngori hezwi u tshi vha na mabindu hu vha na vhathu vha re nga fhasi ha iwe. Zwino uri u ḓo vha kona havhaḽa vhathu u trainiwa nga challenge dza vhutshilo dzi tshi khou ḓo uri uyu a ita hezwi u fhindulisa hani, uyu a ita hezwi u fhindulisa hani. Zwino hedziḽa challenge u zwi vhona zwino uri tsho dzo vha dzo ḓela uri ndi si mangale hezwi ndo no vha na vhathu vhanzhi vhane ra khou shuma roṱhe, musi muṅwe a tshi ita zwiṅwe muṅwe a ita zwiṅwe. No u lavhelesa u bva hangei murahu ngo rali ndi ngauri thi ri muthu a tshi ḓo vha vhona ṋamusi ha nga ḓivhi hedzo khaedu dze vhone vha ṱangana nadzo na uri vho fhira kha zwithu zwifhio, vha ḓa vha rengisa mini nga murahu musi vha tshi nga ḓiwana vha tshi khou kona u langula bindu heḽi ḽihulwanesa ḽine vha vha khou ḽi langula kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Musi vha fha banngani vho sumbedzisa zwa uri vho ita zwithu zwinzhi zwo yaho nga u fhambana. U vhonala na u shuma ngeno kha supply chain musi vha tshi khou isa zwiḽiwa zwikoloni vho ḓi zwi ita, mafhungo a catering. Ndi ifhio miṅwe ya mishumo kana zwiṅwe zwithu zwe vha zwi rengisa musi vha tshi khou shuma hafha banngani? Musi ndi tshe banngani ndo vha ndi tshi ri arali ro ḓa hafha makhuwani khamusi ro ḓela zwiṅwe ndi ḓo dzhena mavhengeleni kana ndi to wana malagane, dzithaula, dzinguvho, tshiṅwe na tshiṅwe tshi no rengisea ndo vha ndi tshi dzhia nda ṱuwa nazwo nda ya nda rengisa. Nda dovha nda fuwa khuhu. Ndi khou tou humbula tshiṅwe tshifhinga mvula i khou na nga maanḓa, khuhu dzi zwikukwana ro ima ri khou ita uri dzi pfhe vhududo. Ende tshiṅwe tsho nthusesaho ndi tsho uri mukalaha wanga a vha ngo vhuya vha vha muthu ane ndi tshi humbela u ita hetshi vha si ite. Ndi khou amba hezwo ngauri hedzo khuhu ra ri khou dzi dudedza roṱhe uri dzi si pfhe phepho. Ee, ngori ndo ri ndi tshi tshaisa nda ri hedziḽa khuhu mvula i khou ṋesa zwino kha ri ye ri yo dudedza khuhu, hai ra farisana ro dudedza khuhu. Kha ndi dovhe ndi zwi ambe uri na vhubindudzi ha u shuma na zwithu zwi no nga muvhuso nga hetsho tshifhinga ndi zwithu zwa kale nga vho 2000 hangei, ndo gudiswa nga dzenedzo customer ngauri ndo vha ndi tshi vha vhudzisa, ndi khou humbula ndi tshi vhudzisa vhaṅwe vhakegulu, ndi khou vha ṅwalela vhakegulu no kona u ṅwala vha koni, tshelede iyi i to bvafhi. Ndi hafho he nda zwi vhona uri ho pfuna zwithu zwa muvhuso zwine hu a diḽivariwa hafhaḽa Maṱatshe ngauri vho vha vha khou diḽiva hone. Ḽeḽo ḓuvha ndi tshi tshaisa thi ngo ri matshelo ndo ya nda vhudzisa ndi ri hu pfhi hu diḽiviswa hani hafha, na ngoho vha mmbudza nda mbo ḓi vha muṅwe na u diḽiva na vhaḽa vhakegulu. Zwa vha ndi u thoma ha u shuma ende hetsho tshifhinga ho vha hu kha ḓi shumea vhukuma. Banngani vha tshi sala vha tshi dzhia tsheo ya uri zwino a vha tsha ṱoḓa u shuma banngani, vha ṱoḓa u lavhelesana na mabindu, ndi nga murahu musi ho itea mini? Ndo vha ndi na minidzhere wanga, ndi khou tou humbula a tshi mmbidza ngei banngani a ri kha nṋe, iwe a u khou ita zwone zwe Mudzimu a u vhidzela, rizainai u ye u yo shuma u sike mishumo. Ndi khou nyaga u vha vhudza thi ngo vhuya nda zwi dzhia kind na luthihi. Ndo vhona a muthu o no khou ṱoḓa u nthatha ngauri naho ndo vha ndi tshi ita masheleni manzhi vhukuma nga hetsho tshifhinga, ine nda hola i ṱhukhu vhukuma. Hoyo mushumo ndo vha ndi tshi u funa nga maanḓa u to swika nda vha o no khou thusa vhathu vho no khou dzhena nda tshi zwi funa. Ene o lu zwi amba a si nete na hayani vha thoma u zwi amba ndi a humbula hayani vha tshi tou ri ah hafhe ndi tshi shuma sa tshimbila zwi ḓo ḓiḽa zwezwi zwine nda shuma vha tshi khou lingedza u nṱuṱuwedza uri kha ndi litshe na ngoho ndo swika he nda mbo ḓi litsha ngauri ndi tshi sala ndi tshi litsha bindu ḽo vha ḽi khou aluwa fhedzi nṋe ndi tshi khou ṱoḓa u vha ndi mushumoni nda dovha nda rana bindu zwe zwa vha zwi sa konadzei ngauri bindu ḽo vha ḽo no vha kha iṅwe level zwino ndi hezwi zwo fhedza zwo ita uri ndi ṱuwe kha mushumo une nda u funa une na ṋamusi arali ha tou pfhi banngani vha khou ṱoḓa muthu nda ya nda ri ndi khou humbela mushumo hayi vha nga dovha vha ndzhia vha kha ḓi vha humbula vhaṅwe vha vhathu vhe vha shuma navho haningei banngani Mm, ndi kha ḓi vha humbula vhukuma ende khamusi ndi zwi ambe ndi ri banngani yashu ho vha fhethu hune vha nga si love na mushumo ho vha hu tshi takadza nga maanḓa ho vha hu fhethu hune na musi muṅwe o ḓa na tshikhafuthini ha sa tshi vhea zwone yawe i tshi swika lantshi tsho no ḽiwa ri tshi funana nga maanḓa ri sa lovi nangwe ri khou lwala ngauri ho vha hu fhethu havhuḓi ndi kha ḓi tou humbula vhathu vhe nda shuma navho nga maanḓa ṱhohoyanḓou havha minidzhere vhane nda khou vha amba ha ngeno eh, Polokwane vho a tshi pfhi vho Lizzie Harris ndi havho vhe vha mbidza vha tshi amba uri hai ṱuwai uyo shuma fhedzi ṱhohoyanḓou ro shuma na vhathu vho no nga vho Magoro musadzi wa vhanne vho Ramukumba eh, mukegulu vho Manenzhe vhane na ṋamusi hayi vha kha ḓi tou vha ṱhuṱhuwedzo khulu eh, vho vho Amoni vho manager vha vho Litswalo eh, ndi humbule na nnyi na vho Caroline eh, vho Esther Mbedzi ee ndi vhone vhane nda khou tou vha humbula ndi na mulaedza wa ra vha dzudzanyela wone kha ino mbekanyamushumo khoyu Mboneni Margaret Manenzhe ndi khou tamela mashudu Tsakani Gladys Masia kha mishumo yoṱhe ya zwa vhubindudzi ye a kona u i bveledzisa musi ndi tsini nae. Hoyu mufumakadzi ndi muhaga zwi tshi ḓa kha u shuma. Ndo thoma u mu ḓivha nga vho 1998 musi ri tshi khou shuma roṱhe Standard Bank ya South Africa hafha kha branch ya Ṱhohoyanḓou. Ndi he ha thoma u vhonala vhuḓiṋekedzeli ha u shuma na vhubindudzi. Vhuḓiṋekedzeli ha u shuma ro vhu vhona musi a tshi shuma a tshi khou thusa khasiṱama. O vha a tshi thusa khasiṱama nga nḓila ine iṅwe na iṅwe i ḓo ṱuwa yo fushea. Tsakani Masia, mazwale wanga, mubebi vha khou ni tamela mashudu mahulu a uri Mudzimu vha ni tonde vha ni fhaṱutshedze. Zwoṱhe zwe inwi ni tshi ḓa fhano shangoni na ḓa vho ni farisa zwone, ni zwi bveledze ni tshi itela vhone vhaṋe Mudzimu. Ri khou livhuwa u ḓivha zwo ri iṱali zwoṱhe zwe vha zwi vhea muthuni uri a zwi bveledze a vha khou itela ene muṋe. Vha khou itela uri havha vhaṅwe vhathu vha kone u vha vhone vhane vha ḓiphina nga zwenezwo zwo shumiwaho. Zwino ndi ri haḽaḽa Tsakani Masia, haḽaḽa Tsakani Masia, Mudzimu kha vha ni tonde vha ni fhe zwo ni eḓanaho vha tshi khou itela dzina ḽa vhone vhaṋe. Ndi a livhuwa. Aa. Vha ḓivha tshiṅwe tshifhinga u a shuma nga maanḓa wa sa ḓivhe na zwori vhathu vha u kwama nga nḓila ḓe na uri vhaṅwe vhathu vha u vhona hani na mishumo yau yavhuḓi ye wa i ita hone u sa ḓivhi uri vhathu vha tshi u lavhelesa vha i vhona nga nḓila ḓe kho mulaedza wavho Hey. Vha khou pfa mini nga ngomu wavho Hey, hai. Nda songo zwi lavhelela. Ee, vha khou zwi amba zwavhuḓi uri u tshi shuma u wa vha u sa zwi vhoni uri u khou kwama um vhathu vha mudzimu zwingafhani fhedzi hezwi zwi khou ambiwa um u ya kona u zwi pfha um fhedzi iwe muṋe ngori vho sa zwi pfhi nṋe ndi a ita no mangala Khamusi muthu a khou ri vhone vha ya shumesa, nda ri ngoho ngori kha nṋe ndi vha ndi khou shuma zwithu zwine nda pfha uri zwi normal. Fhedzi hei to zwi pfha kha mulaedza hoyunoni zwo nkwama vhukuma. Zwino a ri dzhene kha mabindu mahulwane e vhone vha a thoma, thome ngeno kha u vha rakonṱiraka. Ndi ḓowetshumo ine ya vha uri ho ḓalesa vhathu vha tshinnani vha tshi themendeliwa na musi ri tshi khou lavhelesa nga vhutshilo havho sumbedza upfhi na zwithu zwi no tonga kiḽiniki ya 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 vunḓuni ḽa vhoriṋe ḽa Limpopo vho i fhedza nga tshifhinga. Zwithu zwoṱhe zwavho upfhi vha zwi fhedza nga tshifhinga zwo itwa zwavhuḓi nga vhuronwane zwo itwa nga maimo a nṱha. Kha ri lavhelese uri ndi mini tsho vha kunga uri vha ḓi wane vha tshi khou dzhena hafhanoni kha mafhungo a vhubindudzi ri tshi khou lavhelesa u vha rakonṱiraka. U vha rakonṱiraka zwo itwa ngauri hezwi zwine nda khou zwi amba uri ndo ṱoḓa tshithu tshine nda tshi takalela ngauri ndo ita zwithu zwinzhi tshe nda livhalwa hangwa ndi tshe banngani na ṱiraka ya u deliver ha khukhu ndo vha nayo. Nda yo no bva nda isa na malashani u deliver na malasha nda ndi kha ḓi vhone Standard Bank hezwo zwoṱhe zwi tshi itea. Ngauri ndo vha ndi khou ita zwithu zwinzhi ndo swika he nda nyaga u ṋanga uri ndi mini tshine nda tshi funesa. Ndi khou humbula bindu ḽanga ḽo thoma ḽe ndi khou ḓivhudzisa vhe vha vha khou ndededza uri ndi ita mini nga masheleni haya, yo vha Galitos ya Lephalale. Ndi ya kale vhukuma, i vho tou hovhelelwa ya kha miṅwaha khamusi ya vho 20 i hone. Fhedzi naho i hone ndi tshi zwi pfha a si zwone zwine nda zwi funa hezwi. Nda ḓivha na ya vhuvhili nda vha na ya vhuraru fhedzi nda ḓi zwi pfha a si zwone zwine nda zwi funa. Zwithu zwe nda vha ndi tshi zwi funa no thomani ndi u fhaṱa, hezwo vha khou tou zwi amba ngoho. Ndo no vhuya nda fhaṱa muṅwe architect a tou vhidza na muṅwe hangei education ḓa ni tou vhonavho uri itshi tshidina u khou tou tshi vheisa hani, a khou amba itshi tsha face brick. Ndo ḓi thoma sa muthu muṅwe na muṅwe fhasi kho fhaṱa dzi toilet nda ḓa kho fhaṱa zwikolo na mini, fhedzi ngauri houḽa mushumo ndi a u funa ndi houḽa muthu ane ndi tshi swika mbiluni yanga ndi tori only if they know uri hafhe ra ima ḓakani ndi ḓo vha itela mini. Zwi tshi khou itwa nga zwezwo uri u fhaṱa ndi a u funa nga maanḓa. Khamusi arali vho no ḓa hafhaḽa hodelani vha ḓo i sedza vha i vhona uri a i ngo vhuya ya leluwa na luthihi u i fhaṱa. Fhedzi kha vha ri ndi vha vhudze a thi ngo vhuya nda zwi pfha vho tshi tou mangala namusi hezwi ndo ya khamusi madokotela ndo yela vho zwiṅwe ngauri vho vha vha tshi zwi ḓivha uri ndi khou itani vha tshi ri u sina na mutsiko na muthihi ndi tshi ri wa mini habe zwiḽa ngauri kha nṋe naho ho vha hu na dzi challenge dzifhio na dzifhio kha nṋe zwi vha zwi khou nḓifhela nga heiḽa nḓila yo uri ndo guda na uri u kha nḓila ya vhubindudzi na u bvelela zwikhakhisi zwi ḓo vha zwinzhi fhedzi nṋe ndi houḽa muthu ane nda tenda uri zwi funa u ḓa uri ndi gude zwiṅwe zwi funa u ḓa uri ndi khwaṱhe ngauri a u nga ḓo kona u vha muthu wa khwine u songo ṱangana nazwo ngauri ri nga tendelana uri u fhaṱa hu ngo leluwa sa zwezwi zwine vha khou zwi amba uri zwi vhonala ho ḓalesa vha vhanna. Zwino nṋe hezwi ndo i fara heyo project ndi khou i shuma havha vhaṅwe vhoṱhe vha vhanna ndi zwone zwine nda zwi funesa ngauri ndi a zwi pfha uri ndi khou vha rangaphanḓa havha vhathu vha pfha nga nṋe hu khou tou tevheliwa ngauri tshithu tshe nda tshi guda kha vhafumakadzi, vhafumakadzi vha ya kona nga maanḓa ndi ngazwo na muṱani hu avha na mufumakadzi a vha a tshi khou ranga phanḓa muḓi vha ḓo tou vhona muḓi wa hone uri hai hu na mufumakadzi afha ngauri vhafumakadzi ri vhathu vho kona vha sa balelwi nga tshithu nahone ndi funesa zwone zwezwo zwa uri vhafumakadzi kha vha zwi ḓivhe vho itwa nga nḓila ine havha vhanna vhane vha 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 khou amba uri vha ya shuma khamusi kha ḽeḽi ḽanga ri khou amba nga u fhaṱa vha to vha fhirela kule. Zwino ri songo vhuya ra vuwa ro ḓinyadza ra ri ri vhafumakadzi ngori riṋe ndi riṋe ri no kona u ita zwithu khwine. Heiḽa hodela ya yo fhaṱwa nga munna ye ḓo vha na ṋamusi khamusi i sathu fhela hezwo ndi tou vha na vhuṱanzi mara ngauri yo fhaṱiwa nga mufumakadzi ane u vha a khou ḓivha uri hu funa u bvelela mini ndi ngazwo i nga nḓila heiḽani. Kha muṅwe muthu ono khou thetshelesa a tshi khou pfa vha tshi khou amba uri vha khou fhaṱa, a dovha vha lavhelesa vho ambara rokho, u ḓo vha khou ri hai a si vhone havha muthu vhane vha ḓo vha vha tshi khou vhea tshidina. Khamusi kha vha tou ri vulela kha mushumo wavho uri vha tshi ri vha ya fhaṱa kana vha rakonṱiraka, mushumo wavho u vha u mini? Nṋe ndi a suka na daka, vha tou ḓa kana i hodela i tshi khou fhaṱiwa ndi tou fara tshipeidi daka nda ḽi suka, ndi a posa na zwidina. Heiḽa hodela i tshi sala i tshi fhela nda ndo no suka daka lunzhi ngauri yo fhela nga tshifhinga tshiṱuku nga maanḓa ende hu na dzi mvula dze dza dzo funa dzo ri khakhisa. Zwi vha zwi khou itwa ngori hezwi na iwe u tshi khou shuma hoyo mushumo, havha vhane vha khou shuma na vhone vha ya zwi vhona uri u khou zwi pfa uri zwi a vhavha kana zwi khou funa u bvelela, u fhirisa u soko ya hangeini iwe u tshi tou shuma u tonga u khou vha soga fhedzi. Zwino ra zwi ita ra ita roṱhe, ndi hezwi zwine nṋe nda zwi guda kha vhufhaṱi, na sumbedza u pfesesa zwine vha zwi ita na uri zwi a lemela na thusana, vha vho tou zwi ita nga mbilu dzavho dzoṱhe. Ngauri arali vha tshi ḓivha hafhaḽa hune hodela ya vha hone, vha gonya nṱha nyana tsini hafha na Posh Villa, vha ḓo wana hu na hu dzula vhana huhulwane nga maanḓa. Ri na vhana vho swika vho 632 ende rumu dzi dzi singile. Ro to fhaṱa nahone ndo to hwiwa ḓaka u fana na hodela ndo to hwiwa ḓaka. Zwino hezwo zwithu vha zwi sedza vha ḓo zwi vhona uri nṋe thivhi nda tenda uri munna nga mphira ngo fhaṱa lini. Hai, vha nga mphira nga zwine zwa itiwa nga vhanna zwine vhafumakadzi a vha koni u to zwi ita nga u to ri a zwi konadzei kha mufumakadzi. Fhedzi arali zwi zwithu zwo to pfhi u shuma, roṱhe ro itiwa u fana. A hu na u pfhi muṅwe ndi munna, muṅwe ndi mufumakadzi. Mudzimu o ri vhumba u fana. Fhedzi nṋe ndi tenda kha ḽa uri vhafumakadzi a dovha a vha fha nungo nnzhi na vhuṱali vhunzhi. Ndi ngazwo zwithu zwinzhi zwi tshi konadzea musi ho tou ima vhafumakadzi vha vhoṱhe. Zwa zwino kha ri dzhene kha thandele heyi khulwane ya Premier Hotel. Nṋe ndi a humbula ndo ri ndi tshi ndi hayani Venḓa nda wana hu na ḓaka, a thi zwi ngo vhuya zwa ndzhiela tshifhinga tshilapfhu ndi tshi dovha hafhu nda vhuya nda wana ho no vha na tshifhaṱo tsho imaho. Zwino habe mbudziso i vha ya uri naa ya hodela ndi ya nnyi? Ha koni u pfala dzina ḽavho uri hai ndi ya Vho Tsakani Masia. Kha ri lavhelese uri ndi mini tsho ṱuṱuwedzaho uri vha ḓi wane vha tshi khou shela mulenzhe kana vha tshi khou shuma kha heinoni thandela. Ndi ḓo vha vhudza ngoho Vho Miss P, ho vha hu sina na pulane ya u ita hodela. Pulane yo vha i ya u ita hu dzula ha vhana vhe na contract ro vha ro i fhiwa nga yunivesithi na thimu yo drawer na zwoṱhe i hone yo no fhedza. Ndi a humbula ḽiṅwe ḓuvha ndo dzula ndi tshi ri hai hafha ho ita vhana vhashumi a vha nga ḓo vha vhanzhi ngauri vhana na musi vho dzula vha ya ḓi kilinela. Fhethu hune ha kiliniwa nga havha vhashu ndi dzi phasedzhi na khishini na dzi bathroom. Zwi ita uri buloko ino dzula vhana vha 95 ya vha na vhashumi vhavhili. Mbudziso kha nṋe muṋe ya vha i uri ndi zwone zwine nda khou ṱoḓana, ende phindulo ya vha hai. Ndi khou ṱoḓa tshithu tshine tsha ḓo sika mishumo. Heyi ndi khou i pfa contract yo vha i yavhuḓi nga maanḓa, muṅwe na muṅwe ndi tshi zwi amba yo tou vha blow yo ri tonga ri khou guma hafha. Ndo no humbula u fhaṱa hodela u thoma. Hei zwo konḓa vhukuma kha vhaṅwe zwi pfesesa, fhedzi nṋe ndo vha ndi tshi zwi ḓivha zwo ndi khou itani ngauri musi ni ramabindu ni funa u swika kha tshiimo tsho pfesesa uri it's not about you, a si mafhungo aṋu fhedzi, it's about the people. Ndi ngazwo ndo vha ndi khou pfha uri hezwiḽa zwi ḓo nthusa na vhaṱuku henevho vho no ḓo ḓa vha shuma, fhedzi a zwi khou ita zwine nṋe nda khou zwi funa zwori vhathu ri ite solution ya mishumo. Hodela nda i vhalela nda ri ya vha na rumu dza 120 ha vhashumi vha ḓo vhala nyana ngauri a i raniwi sa hafha hu dzula vhana. Na ngoho nda ya nda tshintsha uri hu khou funa u vha na hodela. Nga itsho tshifhinga muṅwe na muṅwe vho no fhedza u ita zwithu zwawe, nda ri hai ri khou tshintsha hu khou vha na hodela ri sikele vhathu mishumo. Yo mbo ḓi thoma heyo process. Ndi a humbula ndi tshi ya u ṱoḓa funding kha IDC, ndi tshi swika vha ri ha rumu dza 120 u sathu vhuya wa vha na dza 20 zwazwo. Nṋe ndo tou vha vhusa nda ri Hai, ni sa funi ni a litsha, ngauri a thi nga ḓo dzi fhaṱa dza vha ṱhukhu, ngauri hu na zwine nṋe nda khou itela zwone, ende ndi khou hana u khakhisiwa nga vheiwe. Ndi khou ṱoḓa vhathu vha tshi wana mishumo, ende mishumo ya hone ndo i vhalela uri i nga vha mingafhani. Ndi hafha vha tshi vho ri hai, uri hezwo zwi konadzee izwi iwe tou vha na brand. Ndi hafho hune vha vhona ho no vha na brand, zwo bva hafho kha vha kha vhafhi vha tshelede. Zwino hezwi process yoṱhe yo no thoma, ngauri Mudzimu o luga na pulane dzawe, he ra vha ri khou funa u i fhaṱa hone ho vha hu henefhaḽa hu re na vhana vha tshikolo. Fhedzi havha vhe ra humbela dzina ḽavho vha vho ṱuṱuwedza uri khamusi wa tou dovha wa humbela tshiṅwe tshitentsi hu fhe tsini na hafhanoni mavhengeleni. A zwo ngo mpfara zwavhuḓi na zwezwo, ngori wo no vha na tshitentsi tsho ṱoḓiswa tshiṅwe ndi masheleni, no uri u ḓo tshi wana a u ḓivhi. Fhedzi ndi tshi to swika masipala, khamusi ndi vha khoḓe vhathu vha masipala, vho zwi takalela uri hu khou funa u vha na hodela, ra farisana ra sika mishumo na havha vhathu vha Thulamela. Na ngoho vha mbo ḓi ri hu na tshitentsi, hai na ngoho ra tshi badela. Zwi amba uri ha vha ho no vha na zwitentsi zwivhili, tsha vha tshiḽa tsha ngei tsho no sala, hu na itshi tsha hodela. Fhedzi hezwi dzi process dzo thoma hodela dzi khou lenga, ha nṋe nda ri hai izwo ndi a vha ndi khou thoma hangei ngori ndi a funa u fhaṱa ende thi khou fhaṱa zwino, ndi khou shavha u dzhia miṅwe mishumo ngori thi ḓivhi zwa uri ḓo thoma lini. Zwi amba uri kha ndi tou vha ndi khou ḓi fhaṱela vhudzulo ha vhana. Ndi hezwi zwine vha vhona zwoṱhe zwo no vha hone, zwo bva hafho. Ndo pfa vha tshi khou amba nga ha u dzula vhana vha tshikolo. Ndi afhio maṅwe a mabindu ane vha vha hone ane vha vha nao? Ri na ho dzula vhana vha tshikolo, ri na ho henefho hodelani, ri na hedzi galitosi ndo dzi amba, na hune ha dzula khamusi henevha vhathu vho rentha. Zwo bva kha uri musi hezwo ndi tshi khou aluwa ndi tshi khou vhudzisa havha vhane vha ri vha ndededza, hezwo tshiri ndi na masheleni vha ḓo ri renga i nnḓu, renga i mini. Ndi hafho hune u wana hu tshi khou dzula vhathu na henefho dzi nḓuni dzedzo. Na ṋamusi vha kha ḓi vha na vhathu vhane vha vha dededza? Vhathu ndi vha hone vhane nda vha dededza. And then khamusi tshiṅwe ndi ambe, nṋe hovhu vhulimi he nda ri thi ngo vhu funa ha khotsi anga, hezwi ro vha ri sa khou fhaṱa ngauri hu vha hu na vhathu vhane ndi kale ri khou shuma navho, zwi vho fhira miṅwaha ya 20. Zwino uri ri vha khiphe busy, ra mbo ḓi ri henefhaḽa hodelani nga fhasi hu na ngade hafhaḽani, hai i dzula yo limiwa. Ra dovha ra rengisa ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe, hezwi ndi hafha hu vha hu khou rengisiwa khavhishi, mitshaini, dzi spring onion, zwine ri zwi isa hanefhaḽa hodelani, vha ḽa zwi fresh u bva hafhaḽa gadeni, dzi herb na mini ro to vha ṱavhela. Zwino heyo i vha ṱhuṱhuwedzo kha uri a ri tende u ita tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshi no ri itela masheleni, ri songo to ṋanga. Nṋe naho ndo fhedza ndo to ṋanga zwine nda zwi funesa zwine zwa vha construction, zwine nda wana zwi tshi dovha nda kona u zwi ita ndi a ita. Ndi a humbula ndi tshi ita no amba ndi ndi tama hani zwiḽa zwo rengisa ndi tshi gidimedza goloi, khamusi ndi fhaḽa khonani ya thidiela hu tshifhinga tsha maṋarikisi nda vha ndi tshi a dzhia nda ḓa nda paka goloi, vheiwe ndi khou ni rengisela ni tshi ita na uri yo khamusi avha mufumakadzi, mara nṋe mufumakadzi ndi vha ndi khou ita tshelede zwezwiḽa ndi khou gidimedza vheiwe ni tshi khou renga. Ngauri ndi a sedza nda wana uri zwithu zwo ita tshelede zwo ḓala, zwino tsha tshi tshifhinga tsha maṋarikisi a khou tou sina fhasi, hai nṋe o vha sa ḓo tou sina zwavhuḓi, nda ḓo tshimbila ndi tshi a ngori a vho tshipa hafho hune na musi wo tshi nga vho sina wa wana hone wa vho rengisa wa ḓi itela tshelede, ngauri tshelede ine muthu a kona u ḓi itela ene muṋe a tshi khou tou rengisa hezwi zwithu wa wana i tshi fhira ine o tholiwa a nga wana yone. Kha ri ḓo lavhelesa dziṅwe dza dzikhaedu dzine vha ṱangana nadzo sa ramabindu wa mufumakadzi ane a vha uri u na mabindu haya mahulu nga u tou ralo. Kha maṅwe haya mabindu vha vha khou ranga phanḓa vhathu vha tshinnani. U ya wana u tshi nyadziwa. Ndi khou humbula na musi ndi khou fhaṱa, ha u ḓo tou swika khamusi a muthu henefhaḽa A ḓi tou ndumelisa a pfuka a yo nyaga vhaṋe vha fhethu phanḓa e, zwi tshi khou itwa ngori u khou hana uri e, hoyu muthu ndi ene. Wa wana tshiṅwe tshifhinga ni khou shuma na vhaṅwe vha miṅwe mivhala vha tshi ni sedza vha wana zwi songo fanela e, vha ni fara nga ine nḓila ine vha pfa vha khou funa ngayo nga tshetsho tshifhinga. Fhedzi kha vha ri ndi vha vhudze uri nṋe ndi tshi ṱangana nezwo ndi tonga ndo shelwa peṱirolo, ndi hone hune nda performa hezwiḽani zwine ende khamusi ndi zwone zwo nyita uri ndi succeed kha construction, ngauri ndi industry ine ni a tshiṅwe tshifhinga ni vhi na mashudu o wana vhathu vhavhuḓi ende no vha wana vha si vhavhuḓi vha ni fha mutsiko une ndi a zwi amba nda ri a si vhanzhi vhane vha nga u kona. Fhedzi nṋe ndi na mashudu ngori hezwi u tshi itea hezwo ndi hone hune performance yanga ya vha nṱhesa kha nṋe, zwi tonga u nṱuṱula. Ndi zwifhio zwiṅwe zwa zwithu zwe vha tea u ḓikumedzela khazwo uri vha kone u ḓiwana vha tshi khou bvelela, vha tshi khou vha ramabindu o tou raliho? Ngauri ro ri tshi khou lingedza u ṱoḓa vha ḓivha khwine hapfi avha muthu na nga thuya maḓa u tshai a vha teledzi uri vha vhe vha khou tshaisa kha mishumo yavho. Nṋe ndo vha muthu ane ndi tenda nga maanḓa kha ipfi ḽa Mudzimu, nga maanḓa. Ndi zwiṅwe zwithu zwo itaho uri ndi ḓi fhulufhele uri Mudzimu o ntsika a na purpose. Zwino a thi vhi nda tenda uri ndi nga balelwa nga tshithu lini na tshithihi. Ende ndi khou ṱoḓa uri tshi itee ndi zwone, kana hu tou vha vhusiku kana hu tou vha tshifhingaḓe, ndi a ita zwoṱhe uri zwi kone u bvelela. Thi ḓivhi uri ndi mini tshine wa funa u tshi ita iwe uri ndi hezwiḽa zwine na musi muṅwe muthu a sa khou ita zwone uri a bvelele, ndi, ndi khou mu vhona ndi tsini ndi a to ya nda dzula naye uri itai zwa khwine uri u bvelele, ngauri a huna na muthu na muthihi ane a tshi khou shuma Miss P ha nga ḓo bvelela, a zwi konadzei. Kana u khou tou rengisa gwinya kana u khou rengisa atsha kana u khou rengisa mini, u ḓo bvelela ngauri na nṋe u vuwa nga tshetsho tshifhinga ndi uri hu na zwine zwa khou funa u itiwa. Zwino ri funa u vha vhathu vhane ra ita zwithu ra maker sure zwi a bvelela. Vhone vho ri vha tshi amba na nṋe nga tshifhinga hafhaḽa nda tou vha vhudza ndi nṋe thi lengi, a zwi konadzei. Zwino u funa u kona u ḓilanga iwe muṋe, hupfhi u sathu kona u ranga fhiwa vhathu vho ranga vhone phanḓa, thoma nga u ranga iwe muṋe phanḓa. Zwino wa ḓi kona u ḓi ranga phanḓa wa ḓilanga wa kona hezwi zwine nda khou amba zwori you do right when all is not right, ngori matsina hedziḽa challenge dzo tou ḓela ndi tshikolo tsha uri iwe u kone u yo bvelela. Zwino iwe zwa vha zwi wrong na iwe wa ita wrong, u khou ḓi thivhela u bvelela. U tshi lavhelesa vharangaphanḓa nga maanḓesa vha vhafumakadzi, wa dovha hafhu wa ḓivhudzisa uri afha hayani ngauri vhone ndi vha mme a muofhe, vha mme a Tshinakaho na Mpho, vha dovha hafhu vha vha mufarisi wa Vho Thovhela Masia. Ndi khou tama u ḓivha zwa uri vha mme ḓe afha hayani vha dovha hafhu vha vha mufarisi ḓe. Zwi tshi thoma zwo vha zwi tshi konḓa zwiṱuku u baḽantsa u vha murangaphanḓa hangei vhubindudzini u tshi vhuya hayani habe u funa u mbo ḓi vha kha iṅwe level. Zwi amba uri u vha kha iṅwe level yo vha khamusi vho vhasa, wa vhuya hayani u funa u vha mufumakadzi u khou funa u vha mme. Fhedzi ngauri ndo vha ndi na mufarisi we a vha ndi, ndi maṅwe mashudu e nda vha nao, o vha na mufarisi ane ha mbudzisi tshithu a nkhanedza. O tenda zwe nda ḓela zwone shangoni zwi tshi bvela nnḓa, a tshi khou tou ntsapota nga maanḓa. Zwino ndo vha ndi tshi ri naho ndo no khakha uri ndo hangwa uri a thi vhasa hafha, vha tshi dzula vha tshi nkhakhulula uri hai kha ri zwi humbule uri zwino ro no vha hayani. Ee, ngauri lunzhi ndo vha ndi tshi khakha kale, wa vhuya u kha ḓivha kha zwi zwone u khou bva afha constructionini ya hone, ngauri u shuma na vhanna u funa u ima na iwe u tshi amba zwa pfala uri ndi khou ri a zwi nga itiwi. Zwino u ambo ḓi bva na yeneiḽa u kha ḓivha nga yeneiḽa nḓila wa swika hayani u tshe wo tou raḽa. Fhedzi nga tshifhinga nda vho zwi pfesesa uri yo zwi a konadzea u vha mme wa dovha wa rana mabindu wo tenda u vha kha level mbili dzo fhambanaho nga nga ḽeḽo ḓuvha nahone zwino u tshi vho to swika hafho hune nda vha hone wa vha na level nnzhi e, ngori u a swika hune muṅwe a tshi lila a khou funa na iwe tshi lila wa lila muṅwe a tshi takala a khou funa uri na iwe u takale wa zwi kona zwoṱhe hezwo zwithu mara zwi itwa nga tshenzhemo. Ndi na mulaedza khoyu. Ndi nṋe Thovhele Masia, Vho Nyamufhe Masia ane na vhane nda khou vha vhidza nga dzina ḽe ḽi re basani ndi muṱanuni wanga. Ro ṱangana miṅwaha ine ya fhira mahumi mararu ra vha ri roṱhe ubva tshetsho swika zwino. Ndi muthu wa u shuma nga maanḓa ro ri ri tshi thoma u dzula roṱhe nda kona u zwi vhona hezwo zwithu uri hoyu ndi muthu wa biko a sa bvafhi ane a si humele murahu kha zwine a khou ṱoḓa u swikelela zwone. Ha swika he ra vhuya ra ri vha litshe hafha hune vho fara hone vha to ḓi shumela ngauri ro vhona uri ndi zwinzhi zwine ra nga zwi swikela musi vha tshi khou tou shuma ḓuvha liṅwe na liṅwe nṋe ndi sale ndo fara henefho he nda vha ndo fara hone. Ra tshimbidzana a vho ngo vhuya vha humela murahu ra swikelela zwinzhi zwine vhafumakadzi vhanzhi vha ofha kha u fhaṱa kha u ita zwithu zwinzhi zwinzhi vhubindudzi ho fhambananaho fhano kha shango ḽa Afrika Tshipembe. Ndi muthu a sa pfani na mubva ndi muthu a sa pfani na vhuṱama vhu sa isi fhethu ha vhathu vhane vha sokou vuwa nga matsheloni vha tshi dalelana hu sina tshine tsha khou shuṅwa. Ndi ngazwo na vhaṅwe vha nga vha konana navho nyana u ḓo wana vhanzhi vha sa ḓivhi na zwa uri vha dzula ngafhi ngori ahuna tshifhinga tsha uri vha ye vha sokou dala miḓini vha tshi dzhena vha tshi bva. A vha aweli ri tou ita ri tshi kaidza hafha hayani na vhana uri a u ita u tshi aweliwa. Ndi muthu wa vhudele, ndi muthu wa lufuno, ndi muthu ane a ita zwithu zwawe nga nḓila ine zwa vhonala zwi si na ha u dzhika dzhika hune vha ḓo sola hone. Ri ḓi khoḓa ngavho havha mufumakadzi lushaka lwa Masia na lwone lwoṱhe na hune vha bva hone vha ḓi khoḓa ngavho ngauri ndi muthu wa biko o ḓi vhudza uri a u ṱoḓa u shuma a shumela muṱa wawe a thusa na vhathu uri vha wane mishumo vha kone u wana zwa u ḽa vha kone u wana na vhukhudo. Ndi a thi vhuyi nda nda timatima uri arali vhafumakadzi vhanzhi vha tshi nga sedza kha hoyu mufumakadzi hu na zwinzhi zwe vha vha tshi nga swikelela. Yo. Khoyo mulaedza no khou bva kha mufarisi wavho. Yeah. Vha khou pfa mini nga ngomu wavho? Hey. Ndi zwiṅwe zwithu zwine nda livhuwa Mudzimu ngazwo uri ndo vha na mashudu nda wana mufarisi o no tenda zwe Mudzimu a nḓisela zwone shangoni zwi tshi itea ngauri vho zwi pfa vha muthu vha vha tshi to wana ri tshi vho ri a vha ḓe vha saine mabambiri a u ita tshikolodo vha soko ḓa vha saina uri mabindu a konadzee. A huna tshe vha si ntsapote ngatsho u lela vhana hai vha khou amba zwone nṋe ndi a soko ri nga 12 ya vhusiku ndi a thi tsha zwi ita-vho zwino lini zwezwi ndi khou ḓi alusa mabindu a nda ndo hangwa uri ndi na meeting Durban. A vha nga ḓo ri ni si ambe mulovha he ni si ite mini vha ḓo soko ri huu. Ro vhuya ra ḓi ḽa na iṅwe Christmas Durban ndi tshi khou shuma nga Christmas nda ri uri zwi ite kha ri ye holodayini Durban. A vha nga hani ndi ḓo vuwa nga ine Christmas nṋe nda ya hanefho tshikoloni hune nda khou shuma hone nda ḓi dovha nda vhuya. A thi humbuli vha tshi nkhanela u ita bindu na ḽithihi vha nga to namba vha nḓela na ḽiswa uri ndi ite ḽone. Khamusi nga u tou pfufhifhadza kha ri ḓo lavhelesa uri sa vhafumakadzi U wana mufarisi ene o teaho zwi nga nthusa nga nḓila ḓe uri ndi kone u swikelela miloro yanga, na uri khamusi ri kone u ḓiwana hu tshi khou fhungudzea ha mafhungo o tambudzwa ha vhafumakadzi na vhana? Zwino hetsho ndi tshiṅwe tshipiḓa tshine wa sa tshi ita zwone. Hai, vhuḽa vhutshilo hawe he Mudzimu a u ḓisela hone shangoni vhu nga mbo ḓi moḓa na zwezwo. Ngauri zwi a konadzea u ḓi tou wana mufarisani ni tshi ri ndi nyago ya tshikoloni ndi ise phanḓa, eri hu si fhano. Ndi a ṱoḓa u vha na bindu a ri hu si fhano. Zwino zwine wa nga ṱuṱuwedza ndi zwa uri ngauri uyu muthu ni thoma na tshila naye ni singo ignora dzi sign dzine a dzi sumbedza uri hai ngauri ini no no vha na ene a hu tshena muṅwe muthu ono tshila, ono tshila ndi ene. Hezwo zwithu ri a kona u zwi vhona ngauri zwi vhuṱhogwa nga maanḓa uri u ṋange muthu ono ḓo u tendela u shuma wa bvelela. Vha pfala vha muthu ane a shuma nga maanḓesesa zwino nga tshifhinga tshavho tsho awela u tshi pfhi vho mme Tsakani Masia zwino vho awela vha khou tou ḓiphina vhukuma vha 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 tshi khou ita mini? Nṋe ndi funa nga maanḓa u dzula nga ngomu nḓuni nga maanḓa nda soko dzula ndi sa bvi na henengei hayani ha Masia thavhani ndi a to dzula tshifhinga ndi sa bvi u ḓo ḓi to bva hu na zwino khou funa u iwa khazwo nda dovha nda funa u tshimbila. Hai vha tshi ṱoḓa u ntakadza ha vha ri lwendoni gai Hai hezwo ndi a zwi funa u tou ḓiwana ndo bva ndo ya huṅwe fhethu. Ri tshi khou vala ino mbekanyamushumo nga murahu musi ndi sathu uri vha ri ṋee mulaedza wavho une vha khou rumela kha vhafumakadzi vhoṱhe sa izwi hu ṅwedzi une ra khou pembelela vhafumakadzi. Sa mbekanyamushumo ya ro ḓigeḓa na tshiṱitshi tsha Phalaphala FM ro ri vha dzudzanyele zwiṅwe zwine ra khou vha ṋekedza zwone sa nḓila yo vha pembelela. Maluvha hainoni a khou bva ha vha Flowerish na tshifhiwa tshine tsha khou bva kha Phalaphala FM khathihi na mbekanyamushumo ya ro ḓigeḓa. Ndo livhuwa nga maanḓesa. Vho fara maluvho a vho ngo ralo ri tshi kha ḓisa phanḓa ri khou vala ino mbekanyamushumo kha musi mulaedza une vha nga u sia na vhafumakadzi ri tshi khou lavhelesa uri ndi ṅwedzi wa vhafumakadzi. Ndi nga ri kha vhafumakadzi ndi riṋe ri roṱhe rine ra pembeleliwa hapfi hu na ṅwedzi woṱhe wa vhafumakadzi zwi vha zwi khou sumbedza uri vha vhuṱhogwa. Zwino kha ri ye ri shume vhafumakadzi ri songo amba luṅwe luambo, luambo kha ri vhe lu shuma ngauri ndi nga kha mufumakadzi ane na future ya vhana vhawe ya nga shapiwa ngayo ngauri hezwi u tshi khou shumesa u ya kona no to ṋanga uri vhananga vha ya tshikoloni tshifhio. Ende u shuma a zwi to amba uri ndi uri u na pfunzo nkene, tenda wa vha u muthu a re na zwanḓa na muhumbulo wau u ya kona u ita tshiṱuku tshiṅwe na tshiṅwe wa vha wo thoma henefho. Nṋe a huna ḽine nda nga ḽi amba nga nnḓa uri kha ri shume nga maanḓa sa vhafumakadzi. Ri khou livhuwa nga maanḓesa vha ḓuvha na madekwana avhuḓi. Khezwo mutshiniso wa Phalaphala FM mathambe ya mishumo yashu ya ṋamusi ya ro ḓigeḓa yo tshimbila nga u rali ndi tshi tama u livhuwa muthu muṅwe na muṅwe o vha o tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo. Heyi yo vha dziṅwe dza dzimbekanyamushumo dzine ndi a tendela u fhulufhela uri vhafumakadzi hu na zwe vhone vha doba zwone ngauri ho ṅwedzi woṱhe mbekanyamushumo idzi dzoṱhe dzo tou lavhelesa vhafumakadzi na u fhululedza vhafumakadzi vho yaho nga u fhambana. Nṋe ndi khou tendela u fhulufhela uri vho ḓiphina nga maanḓa nga ino mbekanyamushumo. Ubva kha Miss P na Mveledzi Tshitagong a ḓuvha madekwana vhuḓi. Ri tenda u livhuwa vha Flowerish vhane vha vha uri vha khou ri fha maluvha a uri ri kone u pembelela vhafumakadzi vhane vha vha hone kha ino mbekanyamushumo. Musi nṋe ndi tshi takuwa hafha u tevhela mbekanyamushumo ya Thendo na Nduwo kha vhe madekwana vhuḓi. Ro ḓigeḓa, ro ḓigeḓa na Miss P kha Phalaphala FM.